Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Hua! Diretso kan mga istorya. Pading Jim, 3rd District, Marhay Naga. Go ahead na. Yes, salamat tabi pade. Yang kita menyanding di sa higaba kaining kawa-kawa sa Tuburan Syudad kan Ligaw. Dahil ta partikan na BFP modernization. Isa sa gibo sa ngunyan tabi padi an search and rescue dog trainer course. Partner ini kan Philippine Coast Guard. Naghalat-halat na lang kita kan formal na programa. Yaraon digdi na mga alangkaw na official kan Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard. And yan man natural digdi si Congressman Fernando Didi Cabredo. I-presentar taod-taod tabi pa di. Natural yan digdi si Mayor Pati Gonzales Alsoa. May program taod-taod. May mga mensahe sindang abot. And mga ayam, mga canine dog, may mga pangaran na initabi pa rin. Arogan, Alexa, mga Belgian Malinois ini, Riker, Jack Russell, na mga ayam ini. Mga 20 da initabi pa rin. Puros na mga may lahi. Mga kuan ini, mga dikalidad, mga donasyon ini, so iba, dinakal, pero bako man gabos na ayam kwalipikado. Nag-agi ini sa matinding screen validate kan kapasidad ninda na matrain tabi pa di. An magsisabing trainer kay ni dari mga taga Coast Guard tayo na nga ni Anya Ondigdi. Ano kung pwede kita digdi makidisturbo. Sumatrain kan kung sit. Guno. Yaw na kuha na digdi. May ranggo mapatiyan kumpadring Jim yan ng mga K9. May ranggo yan sa Puersas Armadas pag makidisturbo lang ko na ko digdi. Good morning. Si Director, yan si sa Coast Guard, Commodore si Territory. Sa media pa ako, sir, sa DCGB. Nelson Torre kan Coast Guard. Makuan ako, ma-interview na lugod ako. Pwede ako makidisturbo, sir, sa Aurora Nindo. Makikuan ako. Tanganing maraman kan publiko ang mga modernization na party ni kan modernization tabi Director si Director tabi Ricardo Perdigon tabi sige. Iyang kauron tay pasa ko na lang ining social distancing lang kami. Sir, live kita sa DCGB sa ibong na linya si Pio Fernandez. Director, good morning. Si Pio Fernandez po ito kang DCGB Legazpi. Iya po, maray na aga po. Opo. Director, salamat sa oras. Matrain kita dyan kan mga K9 tabi? Yo tabi. Opo. Si Say ang enkargado kan pag-ensayo kaan ng mga ayam over? Actually, nya on digdi, katabangan katabi kami kang Coast Guard. So, Philippine Coast Guard, Director? Yes, sir. Opo. Iyan na mga ayam, pag na-qualify, igwa na sinang skills, pag nakalaog na sa serbisyo, may ranggo yan tabi, Director. Ano po? Sa muya po, wala pa po sa muya mo niyan. Oo. Sain iyan ikaw kan, sain sinda idestino na assignment? Digdi po ini sa Bicol. Okay. Pira iyan na mga K9 tabi dyan yan, Director? Ilo po. Mga pira ang K9 dyan ngunyan tabi? Around 20 po ito around 20 po. Ay, 20. May ideya ka tabi, Director po, kung pirang bulan man sinda iti-train, over? Anom na bulan tabi? Ay, anom na bulan. Sa anom na bulan, ano ang mailalaog sa indang skills tabi? Yung mga sa search and rescue po, gagamitin nini. Po. Search and rescue. Including yung retrieval. Including na yung retrieval. Ay, so mga nahihiling tabi sa mga news, buda sa mga pelikula na sinda so dibuhian pag igon ng mga rabol sa limbawa kan linog tabi ano po.
Opo. Ayun, oho, di magayon tabi. Ano? Di, no arin mapunan sa indang ensayo. Ngunyan po, magkakaigo po kaming opening. Oho. Yung ini pong start kang opening kang programa. Iyo tabi. O di sige, salamat tabi, Director sa Apo. oras. Mabuhay Apo. ka mo dyan. Salamat po. Welcome. Ang kwampalan pa ding Okay. Kung si Commodore Nelson Torres, siya si dirihan Commodore Nestor Torres. Murabir si Kong. Trainer, kung paano ito trend niya na yun, Yan, mapapasunod din yung mga ayam na yun. Takon mga masutil. Iyo nga Sir, ni, live kita sa radyo, sa DCGB, taibong na linya si Pio Sangkor. hello Commodore. Hello, maray na ano po, Mr. Pio, taga sa nagdarahog sa Tuya. Good Opo, morning. opo, Commodore, marhay na aga tabi. Salamat sa oras. Si Say po ang matrain kan, kamo ang inkargado po tabi? Kami po sa Philippine Coast Guard. Aha. Ang Philippine Coast Guard po, yan nagwak ki 13 rescue dog. Oho. To give you background about this project, ang rescue dog namin kasi is intended for mga stowaway sa barko, Opo. mga traffic person sa barko, para kung ang barko pagtago ang tao duman, malulukig ng ayam. Pero nga nalimi sa pangaypo kang disaster, nag-ship kami sa mga collapse building, mga landslides, na mahanap kang ayam ang tao, yung cadaver or living person. Iyo po. Tapos yung yung nasubukan tayo ni dyan sa Tiwi, ang 2 years ago yata. Opo. Ang nagkawaki landslide, sa mga gadan, nakuha kang ayam pa. Ah, So, ini nga training na yun first time yung ginibo outside sa Philippine Coast Guard. At ang Bureau of Fire ang nahiling pwedeng mag-undertake ang iba pang mga activities. Kaya po ang tangyan na opo. assets para sa mga kalamitis. Oho. Director, iyan na mga K9, sain po iyan hali? Tinao, binakal nindo, or pigdonar iyan kan mga may sadiri? Over? Bali sir, ang mangyari kini, ang Bureau of Fire po ang nag-provide kang mga ayam, mga trailers, and nagpo-gabos kami. Magtuturo lang po kami tenda. Ang procedure. Oho. Ito-train po namin tenda. Paguna ko kung kung si Sayang gusto magtauning ayam na ma-training or what, kaya itong ayam na ito balaw baga, pa-training lugod ngayon sa Coast Guard, tagaling may pakinabang. Ano po sir, difícil po ang pag-train kay ayam. So, Oho. ito ang talaga resources. Actually, yung project na yun tingnan ito sa Red Cross. Opo. Kaso dahil sa nakulang funding na kaipuhan, Oho. medyo rin nangyari ito. Kaya sa Oho. Bureau of Fire, with the support of Bureau of Fire, nangyayari sa project pa. Iyo po. Now, ang matrain sa mga tao mo tabi sa Coast Guard. Yes, sila ang mga trainers po. Oh, kumusta ang kompetensi kan mga trainers niya to? Talagang matindi ang tabi, Commodore? Sindang Manila, saka expose na sila sa different activities sa mga nag-aagi, na sindang Mindanao, Bisaya, Digit sa Luzon. So sila mga tested na sila mga canine handlers. Oho. So they know the psychology of dogs. Ano, Director? Ayun po, may dog psychology po. Apo. Okay, pagkatapos kan So di sa Bicol, baka eventually sa ibang region, arogon ini kinibo niyang activity. Oho. Magayon ini na handa kita sa any eventuality kasi Oho. nga ni ang linog, ito na pipredict. iyo. Oh, sige. Dahil dyan pwede palang Director sa mga basasan ng ayam na uyan na balaw-bagaw, aspin. Dahil po, kita nag-ano yan. So mga natin na pong binagamit ang mga ayaman. Ikitin po natin. Oh, sige. Director, salamat tabing marhay. Mabuhay ka. Salamat po. Salamat po. Ayan, tabi, si Commodore. Commander kan Coast Guard K9 Dog Fire Force Nelson Torres. Kami si Congressman, nag-uro-uro nining mga opisyal. Iyo. Babay si Congressman. Natural grabe ang partisipasyon kani ni Congressman Fernando Didi Cabedo pag-abutig di sa mga pag-establish kaning training center. Iyo. Ngunyan, BP modernization, nakita, may rescue fire truck kita digdi, bago nini. Ngunyan, nag-uro-uro sinda kung ano pa niba pang mga kontribusyon na pwedeng mas level up Iyo. ang serbisyo kan Bureau of Fire
sa Katabangan kan Coast Guard natural kay Congressman Fernando D. Cabrera. Congressman, good morning. Sa ibong nalinya po si Pio sa Angkor sa DCGB. Hello, Sir Pio. Good morning. Yes, Kong Didi, good morning. Yan sa pag-uror-istorya po nindo, ano po ang pwede pang mag-come up dyan na mapakusog ta, may strengthen ta, na Coast Guard, buda ang Bureau of Fire Tabi. Go ahead po. Okay, inot na inot. Pagbaon ako. Igwa na kaaling K9. Oho. Saka mo, nahiling ko sa mga pelikula Iyo nga ni, opo. na sa search and rescue, nagagamit ko mga ayam. Opo. Dahil pa kita nakailing ka, digdi. Oho. Maugma ko, first time, digi sa Ligaw. Oho. Sa 3rd District, Canalbay. So sabi niya sa kuya, bako lang ayan digi sa 3rd District. Alos sa primero yata, Bilog na Pilipinas. Primero pa Oo. sa bilog na Pilipinas, ha? Talaga na. Oo. Okay. So initabi, parte na kang Special Rescue Force na piglaunch baga digdi sa nakaagi mga bulan Po. na yaon nga ni si BFP Director Jose Embang. Opo. Munyan, so Bureau of Fire Modernization na nakapasar na sa BICAM, Yes. pag pinirma ni Presidente, O naputol si Pading Jim, Congressman Didi, naputol si Pading Jimmy na nasalita baka na lobat. No, baad magsabatan ng apunta Pading Jim, ako lugod ang maapunta bi sa imo, kumparing Jim, bata naka. Hello? Go ahead Congressman Tabi, go ahead, naputol kita. ayo, pag Opo. nakuya naman tabi ni Serpio, Opo. napo na so implementasyon ng BFP Modernization Act. Oho. Magkakailing kita digdi na dakulang building. Mhm. So para sa regional facility ng BFP. Yan. Tapos sa Special Rescue Force. Mhm. So mga taga-Ligaw, mga taga-Tercer Distrito, nahiling ko so plano ka magkakahiling digig mga helicopter, ilipat na digdi. Talaga. So, pinakamodel sa bilog na Pilipinas. Ba. So yan ang mga biga-abangan ta. Ipasalamat kita kay Kung Joey Salceda Mhm. sa iyo ang photo ka duman sa Kongreso. Sinuportahan ko man duman sa plenaryo. Oo. Munyan tabi, iyon ang biga-abangan ta digdi. Mga magagayon na bagay. Opo. Sa Tercer Distrito and then sa probinsya Canalbay. Congressman Didi, nag-complement so trabaho ni Diboda ni Congressman Joey ta na iskusar mo dyan na magkaigwanan nin lote, lugar para sa Bureau of Fire na Nakulaon, training ground. Then here comes the modernization law na pinagbilog na nindo. Tapos na nga ni sa lower house. Mas nag-complement tabi Congressman Didi, ano po? Iyon ang bigabot na shoot, swak Shoot na swak. niya. Amo na kadi. O di tama ka tabi Congressman Didi, very exciting ang man nangyayari dyan. Plus, maluwas mo na kita dyan sa Bureau of Fire. So rubber dam, ito napabawaswakan mo ng tubig baga tabi. Pusok ba? Ayos na. May Oo. tubig na. Oho. Nakapatubig na, makatarok na sa uma. Yan, oho. So magayon. Pero, gusto ba ako, binaritaan ko si Kimi. Opo. Sabi ko, nagbalik niya ako, gusto manalasing ko. Nata ito. Piling ko kung may tubig talaga. Oho. Pagbalik, wala ng tubig. Nata ito. Dahil, pinalupos to rubber dam. Nata. Rubber tube. Nata. Pinalupos, ang sabi sa kuya, kay kuha na maghanda muna sa mga farmer. I-clearing nito sa mga kanal, halos doong taon baga na dahil nakapag-uma. Ay, oho. Kung sige ang pabulos, baka makawagas ang tubig. Iyo, tama. Linigan so agihan ng mga Oo, waterways. pag-clearing na sinda, yan sa mga tanungan ninda, nasa Agosto 20, iyon na ang formal launching. Yan, sa masunod na katulong Biyernes. Iyo Yan. po. Okay. Na-informara na sa mga parauman na dapat linigan na sa waterways, Congressman? Ano po? Na-informara na tabi sa mga parauman na Iyon na, linigan? yun na po, yun na. Very Inang good. ba mga nakaisi na sinda, pati nga nito suwapon, pinulong ko sa mga opisyalis, pati sa mga kapitan. Oho. Inapisuhan ko sinda na Oho.
Nagagi niya akong mga taon Iyo. ang non-operational at status ng dam. Sigurado niya ako, di ka mo nakasabay sa planning kang niya. Opo. Oo. So, di ka mo niya ako nakasabay sa budget. So, munyan niya ako, ang pinakamarega ni, meeting ka mo, and then, sa mga mag-ibulan ka mo ka mga solusyon, Oho. kung sa mga pangangaipunin do. Kung ito ka mong dapat na i-repair, i-rehab, Mhm. ng mga irrigation canal, kung may mga request ka mo na mga irrigation service roads, kung sa mga makinarya, Mhm. no? Sa farm mechanization, Mhm. mga kuya na ipuunan niya ako nindo, sabing may panahon pa. Nakunday niya ako yan, Mhm. may kasabay sa budget kan 2022, mahalap naman kamo para sa 2023. Okay, sige. Okay, madali sa na Congressman Didi. May gusto gayon makitriangulo sa imo na taga 3rd District man. Sandali po. Hello, yung nasa telepono, marhay na aga tabi. Opo, ano pong pangaran mo tabi? Norma Rotogal po. Norma Rutugal, taga saing katabi, Mayaw Madam po, mayaw. Mayaw kan uwas. Nagdadangog si Congressman Didi. Ano ang concern tabi? Go ahead po. Sir, pwede po tabangan man kami digdig, tubig digdig sa mayaw. Para man po kami digdig. Wala man nagubuli sa irrigation. Sige pong bumba mi sa kuha, nagugulpi na kami sa todo. Oh, okay. Tabangan man po kami. Opo, oh. Sige madam, madali ta kukuuntang kasimbagan ni Congressman Didi. Congressman, nadangog mo tabi si Madam Norma Rutugal kan mayaw uwas? Okay, kung arog ka ng sitwasyon ninda, baka aparte sinda kang South Kinale irrigation system. Oo. So kung aparte sinda kang kaning naunang bitang ko sa sistema, wala pa talaga sinang tubig sa. Kuni baga pipa karay pa sa so irrigation dam. Opo. So yan ang aramon sa inda. Ano talaga? Okay. So, Madam Norma tabi, hello, Hello. nadangog mo tabi si Congressman Didi? Alin na po, dahil kami naabot kayo yan, ma-irrigation digdi, wala man lamang sa tubig, para sa irrigation digdi, dahil man sa tubig. Iyo po. So, iyo tabi ang problema man kung Didi. Ibababa ko ng telepono ni Madam Norma. Ano pong asigurasyon ta para sa querying ito ni Madam Norma Rutugal tabi kung Didi? Kung aparte sinda kang South Kinale, sigurado magkakaiguan silang tubig. Aha. Daang mayaw, kasabay yan kang South Kinale. Kaya parte kaan. Di pwedeng mga arin magkaigwa na sinda kung parte sinda ka yan Oo. na South Kinale. Halat-halato na sanat kung maklearing na sumangal linya, ba't makaabot na dyan ang bulo sa inda? Iyo po, iyo po. Very good. Okay, sige. Madam Norma, kung nagdadangog ka, binaba ko na sa telepono mo, halat-halaton sabi nindo, tibad mamati na nindon efekto ka iyan na patubig, ini mga maabot na bulan, ta kung parte ka mo kan South Kinale, Water Irrigation na System Project, aabuton ka mo dyan. Tama po, Congressman Didi Tabe? Iyo, tama. Kunda baka parte sila kang mayaw panunuan. Opo. Now, Ito ang problema ka ta CIS yan, Communal Irrigation System. Opo. Nawala na iyan sa cargo ng National Irrigation Administration. Oho. Dahil sa Mandanas ruling, na-devolve na. So kaya papasiring na nisinda sa indang alkalde. Okay. If ever naaraw ka ng sitwasyon na bako sinda kan South parte kan South Kinali Water Irrigation System Project, ano po ang magiging advice mo sa inda, Congressman, nganing ma-solusyonan ang problema? Go ahead po. Pagpasiring sinda sa indang alkalde. Sa UWAS. Oo, yun po. Oho, tanganing mapasilitar man in kaso bako sinda parte ka ining South Kinali Water Irrigation Systems Project. Hindi po tabi sirmi. Opo, sige Congressman, salamat sa oras, mabuhay ka tabi. Keep Okay, safe. thank you. Opo. Thank you, tabi. Opo, sige. Si Congressman Fernando Didi Cabredo, sa Mhm. kapagalan. Kita ini magtaga, hapon unto. Alas 5 aga bagad, di naman alas 5 aga, di naman suraber daw. Regional Director Ricardo Vertigo, thank you, sir. Oho. And si Commodore Nelson Torre, thank you so much, sir. Iyo. Naka-intervener kita din sa Aurora Nindang Tulog. Oho. Sa ngunyan, natawag kita nin pagkakataon na live interview.
Iyan si Kwan, si Commodore Nelson Torre, taga Bakakayan, classmate ni Primong ano ini na Tony Reyes. Oh, Yan. yun mo bagaan. Regard da siya kay Commodore regard siya ni Tony Reyes. Tara, habulong ko, habulong. Sige. O, tuno. Tara ko. Oo. Classmate niya, taga Bakakayan. But mga kuwan ko, talaga. Ining ayam palan pa di. Kuwan ini sa mainit. Bakusin da. Dapat sa malimpoy yan, may tubig malipot pero yung pig-inom. Aircon nga ni dapat ko tanin eh. Iyo. Oo. Tuwan urik, dahil pwede training. Di pwede. Buraloon yan kan. Anyway, so yan tabi pa din. Yeah. Ang sa to yung pagsugay-gay kan mga pinagigibong lakdang para sa modernisasyon kan Bureau of Fire Protection digdi sa tuyang Rona. Jimmy Nasalita, DCGB News.